NEC atovar ajoine suri suri Hamren arat kangchir kelang-it kephonang. KSA lapen SMDC atum SSA BPO aphan pinpur alo kepajirdam. Howraghat Pan Ingti pathu aklam along ingdeng 31 Karsam Hang kethek arni katalon. Kardom, non birta angton pen arju-ik tha. Hamren arongsopi penang an arni pen longni adim dolong kavedet ajok kachedam kachevang aphan penang an kesung chechak nang rintilo. La-anchot ta kali si Vosik niphai 25 arni puthot Hamren District Jail adung Ambinong aroi along puthot tovar lang kepon thudet ajok ingdeng kethom an dolong avedetlo. Binong aroi along anerlo porphai 12 apor malom pen school kecharli a-osomar atum school chekakdet pen hem kachevang ahut menmen tovar kavedet ajok langkung an doprongsi kangchir kelang-it pen arni tili kethom apor anta kap-un vangvedetlo. Khanduli pen Hamren kachelar gari motor atum anta langkung an pasang phrongsi lusuni arni kepathon nanglo. Chetheklong-et sitame lusuni kachekap un-edet ajok klimsomar atum kachiru kacharnap anta donanglo. Arni tili kethom apor ahut NEC atovar keselam atum JCB chevansi ingchin aplang donroroi ansi parai harai chekap unpinlo. আমাৰ ইয়াতে মাননীয় SP মহোদয়ৰ, আমাৰ ওপৰৰ অফিচাৰৰ নিৰ্দেশ মতে আমি যিখিনি ছিকিউৰিটি দিব লাগে এই NEC ৰোডৰ কামৰ ক্ষেত্ৰত আমি তেনেকুৱা দি আছোঁ। আৰু কামখিনি সিহঁতে একেৰাহে কৰি আছে, মানে লেহেম গতিত। আৰু লেহেম গতিৰ কামৰ ফলত আজি এনেকুৱা আজি কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাস্তা ঘাট এনেধৰণৰ হৈ আছে। আৰু আমি বিশেষ সূত্ৰে জানিব পাৰিলোঁ যে কণ্ট্ৰেক্টাৰবিলাক বা কিছুমান মানুহৰ পৰা যে কামটো কি কাৰণত লেহেম গতিত হৈ আছে। পিছত ক'লে যে আমাক আজি 1 বছৰ ধৰি কাম কৰি আছে, সিহঁতক বোলে বিল চিল একো দিয়া নাই। সেই বিলৰ ক্ষেত্ৰত সিহঁতে টকাৰ অভাৱত বা কি কাৰণত টেকনিকেল ব্ৰাঞ্চৰ পৰা কোনো মানুহ নাহাৰ কাৰণে, এটা মানুহ নাহে, গতিকে আমি ছিকিউৰিটি দিয়া কালতো আমি দেখা নাই। এই এনেকুৱা কাৰণে আজি এই দুৰৱস্থা। টাউনৰ ভিতৰত যি তিনিটা ব্ৰিজ আছে, তেনেকুৱা উলংগ কৰি ৰাখি দিছে, এটাও কামো হোৱা নাই। ৰাস্তা ঘাট চব মানে বিফল হৈ আছে। মানুহৰ ছাত্ৰ অহা যোৱা, আমাৰ ফৌজৰ গাড়ী চাড়ীবিলাক চব ব্যাঘাত হৈ আছে। গতিকে আমাৰ ফালৰ পৰা ছিকিউৰিটি আমি যিখিনি দিব লাগে আমি দি আছোঁ, কিন্তু কামটো তেনেধৰণৰ মানে উচ্চ গতিত হোৱা নাই, লেহেম গতিত হৈ আছে। এই কামখিনি অতি শীঘ্ৰে কৰাৰ কাৰণে আমি আমাৰ জয়ন্ত বা এই ইঞ্জিনিয়াৰবিলাকক আমি মাতিছিলোঁ, ইঞ্জিনিয়াৰবিলাকো অহা নাই। গতিকে ইঞ্জিনিয়াৰৰ ওপৰত যদি বিশেষ ব্যৱস্থা লয়, কামখিনি দ্ৰুত গতিত হ'ব। Ingdeng kethom an dolong kavedet ke Hamren arat atum ta kesung apar kesunglo. NEC atum ajoine West Karbi Anglong arat atum akele kachineklit thupik anlo pusi rat atum pen aning kipung chepaklang rinti. La lang kethe ke arvi kejang aningkanvang ta janglo. Sitame sorkar nangkechelar pen, BJP sorkar pen laso atovar nangbonai piji pulo. Sa pini arni an laso atovar nangbonai pi thekthe. Nelitum arnivang laso atovar kedam ta pini arni an ta laso arvi kejang laso lang kethe pen nelitum chepar thekthe. Sitame BJP sorkar vanglo pu pen tovar nangbonai pipo, laso dolong nangbonai pipo pu. Pini arni an ta dolong nangbonai pipe. Nelitum arnivang ta lason son arvi janglote laso lang kethe pen nelitum chepar thekthe. Sitame lo kacharli asomar do. Pine kaprek kaprek kachoklem do, biha bipar kedam atum do. Sitame laso dolong non anta nangbonai pi thekthe. Nelitum arnivang ta lason, nelitum abatai batai. Pini ason tame la an an arat kedo, nelitum non anta chepar longlelang. Khonta kethom, khonta kilo nelitum le dak lang kethe kachohong lo. Sitame non anta nelitum dam longlelang. Sita bangjok asorkar tame, bangjok arleng kethe tame, non anta nanglang abang ave. Nelitum lapusi chohong phrong. Non chepar thekthelang nelitum non anta. Lasi komat sorkar si kevang ma. Nelitum aphan dolong nangbonai pinon. Tovar mesen nangbonai pinon. La-an lote nelitum dam longpo. La-ansi nelitum tovar meji. Kopisi notun asorkar kevang ta dolong nangbonai pipe. Tovar nangbonai pipe non anta. Nelitum arnivang nivang ta nelitum lasonsi apor dambomlo. Sitame nanglitum arleng kethe atum, la kaprek kaprek sorkar atum ta do. Sitame dolong tovar nangbonai pipe nelitum aphan. Lason non ason nelitum la-an an arat nelitum tovar along kechohong nang. Sita non anta nelitum aphan dolong nangbonai pipelang. Tovar nangbonai pipelang. Nelitum kosonsi nelitum hem kachedam thekpo. Chibi kithi do, lo kacharli asomar do, bidahi kha kacharli asomar atum do. Non anta ha baji 10 pen osomar school asuti non anta hem chedam long vangvelang. Osomar atum kangchir kelang-it pen non anta tovar chepar thekthelang. Nelitum kosonlo kedam thekpo. Karbi Students Association lapen number 2 Kania Bey LP School SMDC atum chelangsi Hanjanglangso along kedo SSA BPEO aphan panongsi ipak pinpur alo kepajirdam. Birta kepachini ateng ke Hidipi along kedo Kania Bey LP School along kaprek terekji pu alam pen Vosik niphai 25 arni pinpur alo kepajirdam asai kedengpon pusi pachini. Kania Bey LP School along kecharli a-osomar tame do. Lapen kedamtang Ghana Utsav ahut sitame angthek mesen. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri ke ajat abidi pen sitame labangso a-school abang katerek redetji aphansi chiningri pado. Nelitum kipi ke lahelo je, nelitum a-school along hadak number 2 Kania Bey LP School along pen, along kaprek apar de la SP school terekphit, labangso ajoksi nelitum labangso adim memorandum submit lo. Atheke halabangso adim along school kethan ta mesen, lapen ke osomar atum ta enrollment do. Lapen aphi thu abangke Ganotsav ta second position. Athe itum labangso school aphan ke itum SMC pen ta kacherap chito dusi akejoi pen ba nelitum freely pensi labangso pai kangpai kadu chepeduklo. Si labangso kachepeduk nak pai ajok ningduklo. Lapen ke labangso school keterek pen ta itum rong asor kadu ta ningdukpiklo. Lasi labangso school aphan ke kepepon longledetji aphansi ilitum school return ako number 2 Kania Bey along school kepado thuji aphansi itum labangso memorandum pilo lapen lasonsi itum school abangke longvek nangji pusi chiningrilo. School amen kopulo ne? Number 2 Kania Bey LP School. Lapen jongsi labangso school ladak pen terekdet pulote KSA Lumding Road lapen rat akerap pen kachesong asai dengnangkokpo puta pachini. Athema Kania Bey LP School terekdet pulote hadak kedo a-osomar atum moruipo. Athe hadak non puthot along kaprek school kedun thuji pulote lake heloving. Kilometer 5 6 an akhelosi dun nangkokpo pusi ningje rinti. Pini 2 nong Kania Bey arong a managing committee, school managing committee lapen arat gaonbura do-an vanglo. Vangsi latum complain pu lahenlo je alangtum school abangke non belek adim shift det. Seta enrollment mesen. Enrollment ta government atum kedemand ateng pen ta enrollment do. Master atum ta regular dam. Hadak report, result ta mesen. Sa pi apotsi labangso school terek phak ma labangke rat atum kamang huru koklo. Laso apotsi so school reinstate aphansi pini dak vanglo. Lapen neli kipu kangtung lahenlo je nelitum ajak dingklip arjong Ganotsav. Ganotsav party si a school tin latum pini interview toho, khela toho lahai kadokave dolo. Itum chinine Ganotsav pute mesenji ma pusi matha. Seta Ganotsav a-result abangke non ajak school ka scrap akam si klemrong. Amalgamate akam si klemrong. Neli kachinine ateng pute council along LP school primary section abangke lake inherent subject pusi district council kelong ta longlo. Laso school pi alam si thanji. Komat akhai aphansi master appointment piji. Lapen complete council ajakong si do pusi arjulong. Lasi non BJP asorkar atum je Ganotsav kebi pen ka school ka scrap pen ladak penang a-student ha ka padi prai abang chokche. Lasi neli pungtung lapen dak ke Guwahati area ason kali, dak ke Inglong area. Dak ke kilometer isi ta Inglong arlo kedam ning osomar atum kedam ahe kadokave do, lasi lahai ajoine si itum school te bahut bahut arong pen school do nangji pusi demand dolo. Lasi arong tin ason school dolo pen dak ke enrollment mesen apotsi so school terek longle. Neli keningje kangtung lahenlo. Lasi BJP atum lason klemrong pulote labangke ajak keding aphan meme daji pusi neli ningje kangtung. Lapen laso school jongsi reinstate pute ansi kachesong aphan itum rat pen kachesik dolo. Borpathar PWD Rural Division lapen Executive Engineer Sarihajan PWD Rural Division keparlo angkang number 3 Dilaujan Rongkhelan Babu Rongphar arong along non keselam bom akimi black topping PWD atovar keselam asai ke-oi thektik pusi haladak kedo arat atum pherangke atum kahumri dam ahut pachinidun. Birta kelongdun ateng ke RJ Road pu amen pen Lokhijan pen Japrajan an isi kemesen atovar kacheleng longji aphan government atum pen sika kuti nerkep atangka an scheme dengsi keselam aphan EM Jogot Sing Ingti amethang amonit atum aphan laso asai kepaklemji aphan thak krailo. Non rong asor atum pen akoi kevan abangke laso along pen inut contractor Anand Terang Diphu asor aphan EM Ingti pekponlo. Sita laso contractor Anand Terang abang laso atovar keselam asai ke-oi thektik lapen aron pen keselam chokchepin ajok Vosik niphai 25 arni pherangke atum angno mate camera angno nangpaklangdunlo. Kemanghumeme alam abangke laso atovar keselamji aphan lake ave kiruchot pu kali. Lake angton pen amatsi akimisi selamvek nangji. Non alangli kachomatha abangke aban arlong or pruiprui pen roller kepakoi keklem phir ajoksi laso atovar man nanglo. Lasi lapuson asai langno kachomatha abangphu aphan bill pipe aphrang aron ateng pen nepsi bisar nangji lapen mo non aphi laso abangphu aphan ajat asai ta kipipedetji aphan ta pachini ponthu. Lapen non laso atovar kaselam pom ahut arnisi natta SO lapen Executive Engineer atum adim along kachelangdun kavedet ajoksi lapuson manlo. Lasi SO lapen Executive Engineer atum ta chiklo bainong kachodeng bom aphi anta amethang asai kacheklemkledet abangke adai thetan do. Lason atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum ingsai vek nangji puta pachinidun lapen laso atovar non puthot kecheng pen cheselam ponthu pame nangji puta ningje rinti. Hapu Rongphar arong along labangso black topping kedamtang ke ladak aban ali do. Labangso aban ali abangke JCB pen paphuk laplo. Sitame la arlong abang akeme arlong nangthok thepin pensi laso arlong thot thakthak si roller pakoi thorthorlo. Anpara ke la bonai pa-oi pa-ailo. Non abangke lumlap ta undetlo angton pen. Lasi theklonglo dak contractor pen chenglok, SO ta chevangve, engineer ta chevangve. Lasi labangke chokche, lasi labangso a-engineer, SO atum aphan abangke ahokpet corruption theklong pame, lasi latum aphan abangke nepvek nangji. Nepveksi ingnangvek nangji, lasi laso a-road chebonai pameme pulo tangte nelitum ahin ladak arat ahin pen sitame non pen ta complain pilo, lasi ahokpet akangsai pisi labangso a-road mesen pen ilitum aphan mesen pen la government pen nangpilo, sitame ining aronglo, sita keme atovar abang theklongle. Kedam anta ikeng along anta nang chebon unse. Lapen tur phunphun ta un, cycle pen nangdam ta pakoi phunphun un. Lasonsi theklong, lasi along along lasonsi theklong bom, lasi non abangke theklong pamelo, lasi Karbi arat atum aphan an sitame, lapen ladak kedo arat atum an sitame mohet alangli kepu ateng, contractor along inut kacherap abangphu kepu ke ladak rong arong, rong alongsi lason atovar ke kabonai. Lasi belek along ke lason kali, lasi rong along pusi lasonlo pusi nelitum aphan ta nangketha. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mo ingtangpon iktina. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhen amo aphi puthot birta along vangthulo. Howraghat Pan Ingti pathu aklam along 2018 aningkan abaha Vosik niphai 25 arni 31 angdeng Karsa amahang kethek arni katalon pon pusi KAT News asai hem along birta nangli. Howraghat Pan Ingti pathu aklam along ingdeng 31 Karsa amahang kethek arni alir alon pen katalon pon pado. Labangso amei along alohi sarpo aman pen man kedo Howraghat a MLA Joyram Engleng chetongdun. Lapen alohi aman pen Howraghat MAC mate EM Khonsing Rongpi, EM Sangpi Kache Rongpipi, Kanchas Dekom akongchunbang Sing Timung, KSA, KRA, JACAS ameipu kongchunbang pen chenglok pen an kethe keding atum chetongdunsi Karbi so-arlo amei Karsa amahang kethek arni along alir alon pidun rinti. Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall adung pen Matipung kachelek atovar akrong along RCC adolong kaselam ponbom adim along Vosik niphai 25 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen ari asangho atum kahumri dam. NLCPR scheme pen RCC adolong Joysing Doloi Auditorium Hall pen Matipung tovar adak along kekim kerang ponbom adim along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kahumri dam. Labangso kelang charidam along EM Amarsing Tisso, MAC Dorsing Ronghang, Additional Chief Engineer Pawan Terang lapen John Milik atum chetongdun. Labangso adolong nangkeleji paipai chiklo malom ingpu ponlongpo athe kekim kerang asai ketangsi ke-onglo pusi ningje. Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, kardom.